señor, ¿cómo estáis? Bien, ¿dónde estáis, weón? Tuve que empezar a calentar sin ti. Weón, fui a comprar el desayuno al almacén, pero estaba más llena la wea. Pensé que te había pasado algo, como nunca avisas. ¿Qué me va a pasar a mí, weón? Soy tu entrenador. ¿Ayúdame a ponerme los guantes? Obvio. Weón, mejor prepárate porque este entrenamiento va a estar duro, weón. Y ya, estamos listos. Vamos al saco. Bueno, por cierto, ¿has visto a Ricky? No lo he visto. Ya, no importa. Empecemos sin él. ¡Cabrón! Está Estefano afuera. ¿Cómo? Hermano, está Estefano afuera, ¿no me escucháis? ¡Vamos, Juan! ¡Vamos, David! Bueno, ¿qué haces él? Ven, quédate aquí. Ni se te ocurra salir de aquí. ¿Qué mierda hace aquí este weón? Estefano, qué bueno verte. ¿Qué pasa? ¿Cómo estáis? Bien. ¿Qué estás diciendo aquí? Supe que tu cabro es el número uno de las clandestinas, weón. Pero todavía no ha peleado conmigo. Obvio que no ha peleado contigo, pues weón. ¿No te acordás que te echaron por romper la clavícula a un weón en tu última pelea? ¿Y qué sois vos para hablar de esa weá, weón? ¿Qué planeáis con todo esto? Quiero la pelea, weón. Quiero pelear con tu cabro. Estoy loco, weón. Luchador de poca clase. ¿Qué weá te creí, viejo culiao? Tráeme tu guita para acá, para poder que... Tranquilo, tranquilo, hombre. En el momento, menos en este lugar. Mete el auto. Voy a matar, Juan. Mete el auto. Voy a matar, Juan. David, mi querido amigo. Solamente tienes que decir que Edgar diga acepto, ¿ah? Y nada malo va a pasar. Porque no queremos que nada malo pase, ¿no es cierto? No, esa es la actitud. Te vamos a estar esperando. Hasta tarde. ¿Y esa cara? Vale, tienes que pelear con Estefano. Ningún problema. Tú sabes que estoy listo para cualquier pelea. No, no. El problema es que Estefano es un weón que se hizo una fama de ser una persona nefasta en esto. Tranquilo, sí. Que no estuvo ahí para mí. ¿Quién me entrenó? Fuiste tú, weón. Así que quita esa cara de mierda y sigamos entrenando. Bueno, confío en ti, weón. En los siguientes días me llamó la basura humana de Psycho, diciéndome que tenía 2 semanas para la pelea. Ahí empecé un arduo entrenamiento con Edgar. Nunca forzaré mi vida para buscar historia y botarla en una canción. Y no me importa quedar bien con nadie porque así no fue como se me enseñó. Yeah, sigan esperando a ese final y si te sale bien. Manténlo real y busca no tener que vivir del ayer. El mundo es justo y si juegas lo falso te quita placeres. Tanto cantan de la calle real solo quiere salir de esas redes. Dormir en la calle duele y no sabes que duele. Toca descargar. Weón, no te confíes. Recuerda que estás peleando contra la escoria del boxeo, weón. Tranquilo, hombre. Sí, aunque tuvimos poco tiempo, entrenamos como nunca. Comenzamos en un minuto. ¿Qué estáis haciendo, weón? ¡Cúbrete! ¡Uno! ¡Dos! ¿Qué haces? ¡Párate! ¡Tres! ¡Párate! ¡Cuatro! ¡Párate, mierda! ¡Párate! ¡Cinco! ¡Párate, mierda! ¡Siete! ¡Imbécil! ¡Ocho! ¡Las manos! ¡No haces nada! ¡Las manos! ¡Mira para el ojo! ¡Haz algo, por favor! ¿Puedes continuar? ¡Haz algo! ¡Ya! ¡Ya! ¡Listo! ¡Listo! ¡Pelé! ¡Te conviene matarlo! ¿Qué te está pasando, weón? ¿La estáis peleando bien? No, fue un rato. Un rato y ¡pum! Se acaba la pelea. Ya, sal ahí. No te distraigáis. Algo, te queda por al lado. ¡Cúbrete!
dale, dale, dale. ¿Puedes matarlo, hacer algo? Otra falla más, imbécil. Dale, dale. ¡Méteme! ¡Puta la weá! ¡Mira qué mierda! ¿Qué crees? ¿Se puede saber qué cresta estáis haciendo, weón? ¡Dos ramos como las weas, weón! ¿No sabes cuánta plata puse en esta cagada? ¡Anda a matar a ese culiao! Primera advertencia, Estéfano. Para la otra era ahí. Ya. Comiencen. ¡Eso! ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Ah! ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Ah! Edgar. Weón, Edgar. ¿Qué hiciste, weón? ¿Y qué pensáis hacer ahora? ¿Qué tengo planeado hacer? ¡Los voy a hacer cagar, weón! ¿Aló? ¿Quién chucha, eh? Si sabís quién soy, no te hagáis los weón. ¿Te diste cuenta de lo que hiciste? Lo sé, weón. Tú claro la wea. Fue tu responsabilidad, weón. ¿Vos crees que lo quería matar, concho de tu madre? Tenía que estar mejor preparado, weón. Debía estar mejor entrenado. Debía ser más fuerte, weón. Hijo de puta, weón. Te voy a hacer pagar. ¿Querís la pelea, weón? ¿Querís tu puta revancha, weón? ¿Tu puta venganza? Te voy a dar la pelea, viejo culiao. Prepárate bien, weón. Entrena harto, viejo conchitumare. No voy a hacer cosas que terminís como tu cabro. Viejo reculiao, weón. Mira, weón. Tengo una ansiedad que cada vez pesa más. Me quise la ojera para no poder dormir. Solo por pensar en que tengo que despertar. Y de nuevo ponerme los guantes y subir al ring. La vida no para, ya estamos en el quinto round. Contra la cuerda me quiero rendir. Se me hincha la cara por los golpes que me da el karma. Pero tengo pensado seguir. Pero yo aguanto como paqueado. Yo sé cuánto me he paqueado por todo lo que hemos pasado para llegar hasta aquí. Vengan los dos al medio del ring, por favor. Ya van a hacer la regla. Jueguen limpio, peleen bien, si no están cagando el gimnasio los dos. ¿Y tu entrenador? No me nombres hueones. Y empecemos con esta agua rápido, man. Ya, empecemos. Chuguen los puños. La esquina. Dale, guacho. Él te tiene más miedo a ti que tú a él, ¿vale? ¡A pelear! Esquina, esquina. Uno, dos, tres, cuatro. ¿Seguir? ¡Ah, sí! ¿Estás seguro? Ah, sí. Continúen. Sepárense, sepárense. A su esquina los dos. Oye, oye, weón. Tu niñita pegaba más fuerte que eso, weón. ¿Y de qué chucha le sirvió? De nada, weón, me acabé con él. Viejo culiao, aunque gané esta puta pelea, no va a volver, weón. Hey, no va a volver. Para.
Acabé con él, lo reventé, concho de tu madre. Viejo culiao. Tranquilo. Acabé con él. Concéntrate en la pelea, concéntrate. Acabé con él. Ignóralo. Atrás.